Scusi, buon uomo, mi stai a dire l'ora, per favore? E 5.35 Ma è sicuro? E 36, buon uomo, mi stai a dire l'ora, per favore? E' molto qui, qui si no è molto freddo e molto calore, per questo è che io sono così grande, la calore mi fa hambre e il frio anche Ha mangiato il ciuchino, eh? E no? Senta, mi sa a dire che ora sono adesso? Androrta Le sette e un quarto Ma sono le sette e un quarto a spaccare, incredibile! Ma lei come fa a leggere l'ora nelle palle del ciuchino, scusi? No, io le arzo, sotto c'è il campanile, vedi? Già vedi, sette e un quarto Ma lei come fa a leggere l'ora, per favore? Ma lei come fa a leggere l'ora, per favore? Ma lei come fa a leggere l'ora, per favore? Ma lei andrà a leggere l'ora, per favore? No ricordo lo che succedio Però che sono le sei da la mattina Mira che io non ricordo nulla Che sono le sei da la mattina E amanecite in mia cama Amma, amma, amma E questa notte le doi cerrocho Cerrocho, cerrocho E questa notte le doi cerrocho Cerrocho, cerrocho Io sono il tuo carpintero Mamma, io sono il tuo carpintero Cero, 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 cero Cero, cero, cero Cero, cero, cero Cero, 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 cero Señorita, buenos dias Disculpe que haya llegado tarde la cita previa de la venta de la propiedad Pero el problema es que había mucho tráfico Y no pude llegar temprano No se preocupe caballero, estoy disculpado Pase adelante para mostrarle la propiedad en venta Señorita, la pregunta ¿El precio de la propiedad la incluye usted también? No de ninguna manera caballero Llámame a este numero y concertaremos la previa cita Buon assistivo, señorita Hola, bebe Ya que contigo no sirve la labia Y te ves muy sabia Pero me saca a él Te lo digo mujer Yo solo quiero conocerte Yo solo quiero entretenerte Yo solo quiero conocerte Mira morena, déjate llevar Y me sigo conmigo, quieres ser travesura Se ha vuelto una locura Y tú estás bien dura No me puedo contener No me puedo contener No me puedo contener No me puedo contener Rémi ¡Papi! ¿Y tú ya vengas la chapa a que vibras? ¡Papi, te vuelvas ¡Papi, te vuelvas a la chapa que vibras! ¿Papi, te vuelvas a la chapa que vibras? ¡Papi, te vuelvas a la chapa que vibras! ¡Papi! Grazie!